Si, korekto. Nos ta bai tin e konferensia di área di JCI ku lo tuma lugá aki na Kòrsou di 18 pa 21 di mei. Nos ta kai bou di e área di Amérika. Amérika ta kontando for di ariba na Canada te na e parti mas bou di Argentina. No, esaki no ta promé bia. Na 2011 tambe nos a host e konferensia aki ku a konta ku partisipashon di mas di 600 hende for di e área di Amérika, pero tambe for di diferente parti di mundu. Pues mi komprondé bo, hende tambe di afó, nan tambe e konferensia aki. Pero hende lokal tambe por partisipá, ta? Si, korekto. Hende lokal tambe por partisipá. Es mas, un bes aki nan tambe lo elaborá riba e parti di JCI, JCI na Kòrsou, pero ta un konferensia ku no solamente pa e partisipantenan internashonal, nos mes miembronan lo partisipá na esaki i tambe e ta habrí pa komunidat di Kòrsou si tin hende ku ta interesá pa por join e konferensia. Tin gastu mará na esaki? Si, tin gastu mará na e konferensia. E konferensia ta $475 na e momentonan aki pa e registrashon, ku ta inkluí tur e 4 dianan for di mainta, kuminsando ku trainingnan, reunionnan. Tambe nos lo bai tin un forum riba dia 20 relatá na ekonomia. Asina ku nos tin tur sprekersnan konfirmá, nos lo saka e informashon pa asina tur hende sa tambe ken ta e hendenan. Nos tin hendenan hopi grandi den e planning pa e konferensia, pero laga nos djis kaba di haña konfirmashon, ya e nos por saka e informashon aki pa komunidat tambe sa ta ken nan ta. Los for di e training ku e reunionnan, tambe tin e parti di anochi. Kada anochi tin algu sosial. Nos ta kuminsá e promé dia ku e opening, e di dos dia lo tin un Global Village, kual ta manera un anochi di nashonnan, kaminda kada un di e nashonnan ku ta presente lo showcase nan nashon, sea ku kosnan di kome, bebidanan, trahenan. E di tres anochi ta e anochi di Kòrsou, Curaçao Night, kaminda ku nos e ora ei tambe mustra nan kiko Kòrsou ta, kiko Kòrsou tin aden. I e anochi final ku ta e klousura ku ta un kombinashon di entrega di premio na esnan ku a destaká di diferente áreanan, di diferente nashonnan i tambe un farewell party pa nan bai ku un dushi rekuerdo di Kòrsou.